Zanc yie mbuo cuotv jauv mingh Fresno weic yie mbuo muangx wuonh dorc, Meiv wuonh dorc. Mingh houx ninh nyei sin-sei, ninh yaac duqv nzuonx seix. Ziouv Tin-Hungh dorh ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Yie mbuo yiem naaiv Merced mingh Fresno. Ninh yiem Fresno. Liuz, yie mbuo baac mingh camv dauh nyei mingh houx. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yietc zungv. A'hnoi duih mbiungc ziangh hnoi nyei, ih hnoi cuotv nyutc hlorngx nzengc mi'aqv. Yiem wuov ndiev Florida deic aqv, dangh yietc dorv mbuonx-jieqv taux nor mbiungc taux aqv. Mbuonx-jieqv jiex liuz, mbiungc mv maaih aqv, nzang mi'aqv. Hnangv mbuo deic-bung nor, ih hnoi naaiv daaih hnangv nor loh benx, yaac maaih mbuonx daaih torngv jienv nyei, mv baac mv gaengh maaih mbiungc hnangv. Ninh mbuo bieqc domh jauv loh. Naaiv mingh ndiev mv baac go deix nyei, daaih yietc norm ziangh hoc wuov lorqc. For about 50 miles, continue straight. Nzueic gauh, mingh saau nziaauc nor gengh yaac jorm gauh nzueic gauh. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo buatc nor daaih caux jienv nziaauc oc. Laengz zingh oc. Daaih go deix loh, mv lauh taux loh. Caux yiem jienv naaiv domh jauv nyei, mv lauh cuotv, mv lauh cuotv domh jauv aqv. Daaih taux naaiv, daaih taux naaiv daaih mangc daaih. Naaiv ninh mbuo hmuangv doic naaiv, meih dorc dongh mbu'ndongx wuov, dongh naaiv meih dorc, ninh sieqv ninh fun. ที่จะมอบความฮักให้คนอยู่ข้างๆ เขา แล้วก็ถามข่าวถามข่าว สุขทุกข์กัน ลมกันเนาะ It's a good time to get, you know, to know each other. So you will probably start in 10 minutes. If you have to go restroom, it's good time to go to restroom. So ໃຊ້ເວລາເພື່ອໃຫ້ພວກເຂົາມີໂອກາດໄປຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກໍໃຊ້ເວລາທັກທາຍປາໄສກັນ ກໍເປັນການດີເນາະ. So when we start 10 minutes, just let you know. God bless. ພວກເຮົາຈະເລີ່ມອີກປະມານຈັກ 10 ນາທີ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໃຊ້ເວລາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວກັນ ທັກທາຍປາໄສກັນ ບາງເທື່ອບໍ່ເຫັນກັນດົນແລ້ວ ມາຈາກຕ່າງເມືອງ ແລ້ວກໍບາງເທື່ອພີ່ນ້ອງ Naaiv nyei youz fu'junh. Ih hnoi ninh mbuo daaih taux naaiv weic nyei dorc duqv, daaih taux duqv buangh doic, laengz zingh a'hneiv oc. Laengz zingh camv jiex a'hneiv duqv buangh. Ninh mbuo i muoz, fu'junh caux fu'hei, maaih juqv muoz ninh mbuo. Ih zanc zengc ninh mbuo i dauh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Ninh mbuo yiem naaiv maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei zungv daaih houc naaiv. Mbuo, meih, meih, zungv doic, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei doic, yietc zungv doic, fin-saeng mbuo yietc zungv, zungv camv nyei yietc zungv daaih naaiv laengz zingh mbuo Meix Wuonh Dorc nyei se ih hnoi laengz zingh camv oc. Dauh naaiv, dauh naaiv ninh nyei sieqv oc.